tsatanetsatane ndipo muli ndine Nkhani unda koma poyamba na imito yake. Mtsogoleri wa chipani cha Peoples Dr. Joyce Banda pati chipanichi chidzayenda chokha pa chisankho cha chaka chamawa. Unduna wa zachuma wati boma likufunika ndalama zochuluka kuti lisiye kubwereka ndalama zogwiritsira ntchito mdziko muno. Nkhani zina nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dotma yati kusaka ndalama zakwana 88 billion kwacha kuti ithandize okhuzidwa ndi njala mdziko muno. Tindizi koma nkhani zina zambiri tindikhaye limodzi. Mtsogoleri wa chipani cha People's PP Dr. Joyce Banda wati chipanichi chidzayenda chokha pa chisankho cha chaka chamawa. Abanda alankhula izi pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa la Mulungu ku dera la Naisi kuzomba Malosa. Izi ndi zina zomwe mayi Banda ananena. Sikuti lero panopo ife tabwera kuzatuluka chipani ujeni tosalayasi anatiuza kuti pokalowa ku convention yatera pati kodi convention apangasa napange ndiye ine posafuna kungotenga za maluwa ndinanyamuka kupita kumpoto kukaonana ndi a president ndimati ndikuuzeni kuti ife tiyenda toka toka koma mmene zikuonekera palibe amene atakafike kupapetoko ndikukhala ndi 50+1 tikazionera konko kumeneko ndiye kumene anthu atazikafunana kuti kodi kapena ifa UDF tigwirizana ndi ati a People's Party kapena a People's Party agwirizana ndi a UTM kapena a UTM agwirizana ndi MCP zikaonekera kuti Unduna wa zachuma wati boma likufunika ndalama zochuluka kuti lisiye kubwereka ndalama zogwiritsira ntchito mdziko muno. Undunawo wati iwo mogwirizana ndi bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA uchita chothekera kuti uzitha kutolera ndalama zochuluka pa chaka ndi cholinga chofuna kukwaniritsa zinthu zofunika ndalama mdziko muno. Wezigausi ali ndi ripoti. Poyankhula ndi Times mlembi wamkulu wa zachuma Bechani Chereni akuti boma limayembekeza kuti bungwe lotolera misonkho likhale likutolera ndalama zochuluka ndi cholinga chokuti boma likwaniritse masomphenya ake amene alipo mdziko muno. Poyankhulapo pa nkhaniyi mneneri wa bungwe lotolera misonkho a Stephen Kapoloma anati pali chiyembekezo chochuluka kuti bungweli likhale likutolera ndalama zoposera zimene anauzidwa chakachi chikamatha. Komabe iwo anati izi ndizofunika kuti anthu agwirane manja. Chiyembekezo chathu ndi chokwanira chifukwa taona kuti pali misonkho ina imene mwina si kubwera ku MRA chifukwa chokuti anthu ena akuzembesa katundu. Ndi chifukwa chake boma labweresa ndondomeko ya tax stamp. Mmodzi mwa akatswiri pa zachuma a Melvin Banda ati dziko la Malawi likuyenera kuti lizitolere pa nkhani la zachuma ngati zitukuko zingapite patsogolo. Bungwe la International Organization for Migration IOM lati lithandiza boma la dziko lino poonetsetsa kuti anthu olowa komanso otuluka mdziko muno akuyenda popanda mavuto aliwonse. Poyankhula pa maphunziro a adindo osiyanasiyana mkulu woona za mapulogalamu ku bungweli mdziko muno a Alina Zalaweski anati bungweli lipitiriza kugwira ntchito limodzi ndi boma poonetsetsa kuti ntchito yozembetsa anthu sikuchitika mdziko muno. Ndipo mlembi wamkulu ku unduna woona zachitetezo cha mdziko a Stephen Kayuni wati maphunzirowa ndi othandiza pamene dziko likukonza ndondomeko yowunikira zakayendedwe ka anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno. Akayuni akufotokoza kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Msonkhano umenewu ndiofunikira kwambiri. Chofunikira kwambiri nchakuti zomwe akuluakulu a boma akukumana mkati muno makambirani zimene zingathandize kuti kodi anthu mayendedwe akuyenda bwanji. Mapulani a dziko lino langakhale bwanji kuti zinozi kwambiri kuti a UN athandizapo kuti ntchito imene iyende meeting imene ichitike msonkhano umene uchitike ndiofunikira kwa basi kuti mapulani a dziko lino likukhudzana ndi migration ya anthu obwera kutoka dziko lino zikuyenda bwanji. Sukulu ya ukachenjeri ya MAST yasaina pangano la renti ndi Malawi Post Corporation mu mzinda wa Blantyre. Mkulu wa MAST Professor Adres Malata adali panganoli ndi mbali imodzi yopititsa patsogolo maphunziro ku MAST. Kedi na Polo ali ndi zambiri mburukutiri. Pamene sukulu ikukwanitsa zaka 10 kuchokera pomwe idakhazikisidwa ikukula ndi kufikira madera osiyanasiyana mdziko lino monga Mzuzu, Lilongwe ndi Blantyre. Wapa mpando wa sukulu Professor Adres Malata akuti bungweli lili pa ntchito yofikisa mapulogalamu ake kwa anthu. Zimene zitithandiza kwambiri University ya MAST ikukula
ndiye kuti ana asukuluso akuchuluka. Tinayamba ndi ana 125 lero kuli ana 4,000. Maprogramu tinayamba ndi atatu panopo close to 40 programs ndioti university yakula ndiye malo tinawo kumene kuti komabe university yabwino imene okhala paliponse maphunziro tene akuatengera ku anthu zimene tachita so kubwera kwa kunoko kuti tsopano tikhale ndi campus mblanta ndiyo tutengera maphunziro ku anthu kwa ana asukulu ifabalazi ana asukulu ena amene amakhawukira ntchito akhoza omabwera kuno mmene kwadachonja akudzalowa mklasi ndimene zimakhalira mayiko onse komanso tikuja malo ena akuchepa tsopano kusonyeza kuti maprogramu ena tiasunthira pano tikamaliza kupakonza ndingofotokozanso kuti sikuti tiyamba lero yayi ifeyo ngati university timakhulupirira kwambiri zinthu zathu zikhale zapamwamba za quality ndikuti tiyenera kuonetsetsa malo ano malo ena samagwira ntchito tikonza bwinobwino malo ophunzirira library malo opumira ana zonsezo tiuzikonza bwinobwino ndikuyitananso bungwe lija la National Council for Higher Education libwere nkudzachita inspect ndi pamene tidzayambe tsopano kukhala ndi ana pamalo pano. Kumbali ina mkulu wa MPC Angel Banda adati kupatula kuonjezera ndalama zawo kampani iwonanso panganoli ngati njira yothandizira mfundo namba 5 ya Malawi Vision 63. So ubale uwu ukutipindulira ife munjira zingapo. Choyamba kwambiri ndi ndalama. Ngati tikupangitsa rent chinthuchi ndiye kuti atipatsa ndalama ifeso kampani yathu ipita patsogolo. Komanso tikuyang'ananso kutsogolo kwa ubalewo kuti sikukhala chabe ongoti iwo abwere pano apange rent malowa. Awo panga improve malowa amene tagwirizanirana komanso must mmene mukudziwira university yapamwamba tiliso ndi ma members of staff amene angafune kuti nawonso maphunziro awo apite pamwamba. Zinali zovuta kuti adzikafika kuthyolo kaya ndi weekend kapena akaweruka madzulo koma must ngati ili pano ndiye kuti ma members of staff athuso akhoza kubwera ndi kudzapanga nawo maphunziro pano. Sukuluyi ikuyembekezeka kuyamba kupereka maphunziro undergraduate ndi postgraduate ku Blantyre kuyambira January chaka chammawa. Nthambi yona zangozi zogwa mwadzidzidzi ya Dotma yati kusaka ndalama zokwana 88 billion kwacha kuti ikwaniritse ntchito yothandiza anthu pafupifupi 6 million amene ali pa chiopsezo cha njala mdziko muno. Nthambi idayika chilinganizochi choti igwiritse ntchito ndalama zokwana 278 billion kwacha kuti igulire chimanga cholemera matani 261,000 kuti chithandizire anthuwa. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Kumayambiriro a chaka chino mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adalengeza kuti maboma 23 mwa maboma 28 mdziko muno adakhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi kamba ka nyengo ya El Nino imene idadzetsa ng'amba komanso kusefukira kwa madzi zimene zidapangitsa kuti anthu ambiri asakolole bwino. Kutsatira izi ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee lidati anthu 5.7 million ali pa chiopsezo cha njala pakati pa mwezi wa Oktoba chaka chino ndi March chaka chamawa. Poyankhula ndi Times ataonekera komiti yona za ulimi ya ku nyumba ya malamulo mkulu woona za konsekeredwe komanso kaperekedwe ka thandizo ku nthambi ya Dotma a Moses Chimphepo anati pa ndalama zimene akufuna apezako kale ndalama zokwana 190 billion kwacha. Achimphepo ati boma pamodzi ndi bungwe la World Food Program ndi magulu ena ali pakalikiliki wosaka ndalama zotsalazi. Pese kufuna ndalamaku uli nkatibe tikufunisisa ndithu kuti takwaniritsa ndalama zonse zimene zikufunikazo. Poti panopa tikadali nthawi ikadali pobe tikufunafuna ndalamazo kuti mpaka nazitheke. Cholinga chathu choti aliyense amene wakonzedwa kuti timthandize anthu 5.7 million aja onse athandizike. Wapampando wa komiti yona za ulimi ku nyumba ya malamulo Samia Suleiman auza nthambiyi kuti ifulumize ndondomeko zonse zokonzekera ntchitoyi. Suleiman anatsindika kuti akukhulupirira kuti kukonzekera bwino kungathandize kuti anthu ambiri amene akuvutika ndi njala athandizidwe. Nthambi ya Dotma ikuyembekezereka kupereka thandizo la chakudya komanso ndalama kwa anthu okhudzidwa ndi njala pakati pa miyezi 3 ndipo ena miyezi 5 ndi umodzi. Anthu okhala mdera la Mpherembe mboma la Mzimba adandaula ndi khalidwe la ana ojomba ku sukulu omwe makolo awo akugwira ntchito m'minda ya fodya mbomali. Malingana ndi komiti yachitukuko yoyenderali ana omwe amathandiza makolo awo m'mindayi ndi omwe amajomba kwambiri kusiyana ndi ana ena. Witness Chipwere walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Feston Matekezo.
Alex Mwira omwe ndi wapampando wa komiti ya zachitukuko ya Mphelembe anayankhula izi pamwambo wokumbukira mwana wa Africa ku Mphelembe mboma la Mzimba. Amwira anati mabanja ambiri akupitirira kugwiritsa ntchito ana m'minda yawo ndi cholinga choti azigwira ntchito yochuluka, koma anati izi zingochititsa kuti iwowa akhalebe mu mphawi. Iwo anati pomwe munthu sanaphunzire zimamulepheretsa kutukuka, zimenenso zingochititsa kuti mabanja ambiri akhale akusawukirabe. Zimenezi zimasokoneza kwambiri chifukwa ana ena amene akulimbikira sukulu ndikumaona ena kuti salemba oro mayeso amaona ngati chinthu chopanda ntchito, chifukwa iwo ajama zanena kuti ifetu makolo athu akulandira masauza ndi mamiliyoni kuchokera mu ulimi, ndiye sukulu tilibe nayo ntchito. Ndeka uthenga kameneka kamapangisa kuti sukulu ana ambiri asapiteko. Poyankhulapo pa nkhani mkulu woyang'anira za maphunziro komanso masewero kumpoto kwa boma la Mzimba Amese Mayuni anavomereza za vutoli ndipo anati nzodandaulitsa. Amayuni anati chomwe akuganizira pakadali pano ndi kubweretsa pamodzi makolo komanso anthu akumadera powaphunzitsa zakufunikira kwa maphunziro. Ndefeyo ngatawunduna mu maphunziro nkhani mano tikuyiziwa bwinobwino, komano poti masukulu mutu makhazikisa makomiti amene muli ngati ma PTA ndi SMC ndi ma mother group, ndi anthu amene wawo ndi amene ali ndi upangiri ndithu oti akhoza kumapita kumakayankhula za ubwino wa sukulu ku makolo amene akupanga zimenezi. Potira ndemanga pa nkhani yomweyi wapampando wa komiti yona za chisamaliro cha ana kumpoto kwa boma la Mzimba Anthezemu Kamanga anati ndi kwabwino kuti anthu azindikire kuti kuphunzitsa mwana ndiko chinthu choyenerera posatengera ndi mavuto omwe mwanayo akumana nawo. Si kuti school is an option, school is a must. Aliyense ayenera kuti apite ku school aphunzire azakhale ndi tsogolo labwino. Alipo anthu ena chabwino ona kuti amapeza bwino kuti sanapite ku school, koma ambiri aife tikuchita bwino lero chifukwa choti tinapita ku school. Mwambo unakumbukiridwa pamutu woti kupereka maphunziro kwa ana kwa Africa nthawi yakwana. Tipitiriza pasirani nkhani izi mukatha kuonera izi. This season, enjoy the best football moments with your hashtag BFFGoTV. Get GoTV Max today to enjoy all the best football live on SuperSport. GoTV, love it. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Amayi ampingo wa Anglican awapempha kuti adzilengeza atsikana moyenera kuti adzakhale mzika zodalirika mtsogolo. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa uchembere wabwino a Dorothy Ngoma wanena izi pa mkumano wa amayi a Mothers Union mu mzinda wa Zomba. Angoma atsikana ena akumagwa mavuto akulu chifukwa chosowekera uphungu woyenera. Serena Tambula ali ndi ripoti ili. Mai Mary Sumna ndi amene anakhazikitsa gulu la Mothers Union mu chaka cha 1876 ndi cholinga chothandizira amayi a mu mpingo wa Anglikani kukuza ana awo mu mawu a Mulungu. Mu dziko la Malawi amayi wa amakumana kamodzi mu zaka zitatu, ndipo chaka chino akukumana pansi pa mutu woti kutumikira Mulungu mokhulupirika mdziko losakhulupirika. Mai Margaret Marobe ndi mtsogoleri wa gululi ndipo akufotokoza zina zimene amachita. Ndiyeno tikakumana chonchi timakhala kuphunzitsana zambiri zimene timaphunzira pano pasi timayenera kuti tipite nazo kuti
tipite nazo kumanizi kumene tikuchokera chifukwa tikuchokera dziko lonse la Malawi lino ndikunoti anthu akapita kumodziko akaphunzitse apitirize zimene anayambitsa founder wathu amene anayambitsa Mary Samuna kunonoti tizikhala amayi ndithu omalemekeza monga ngati maukwati ndithu ndikusamalana ngodya zimenezozo timakhala kuzisunga. ndipo abishop ali nafe kalemba amchigawo chakumwera cha mpingo wa Anglikani wati amayiwa ali ndi udindo waukulu posula atsikana. chofunikira chimene chili chikoza kuwathangatira nathuwa tafotokozereza moyo wawo ndizoona komanso tafotokozere kufunikira kwa maphunziro kufunikira kokhala mwana kapena mtsikana wotakataka kumachita zinthu zina zithandize moyo wake komanso pena ngati kukhalira ndi anthu ena. ndipo mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa za uchembere wabwino a Dorothy Ng'oma akufotokoza uthenga wawo waukulu pa tsikuli. Amayi ali ndi udindo, ali ndi liwu, ali ndi udindo onenerera zo ntchito zimene amayi ayenera kutenga mu mpingo, kusamalira mabanja, kusamalira ana, kuwateteza, komanso kuteteza ndi kusamalira amayi amene ali m'mavuto, Nkhani zovuta zilizonse zimene zimachitika m'midzi, kaya ana amasiye, kaya kusowa kumene kwa zinthu zosiyanasiyana, Nkhani za development zimene amayi akuyenera kutenga mbali ndi kumatsogola m'mipingo, andi pano pati kunena mpingo wa Anglikani. Pakadali pano amayi opitirira 23,000 ampingo wa Anglikani ali mgululi. Kampani ya mbewu mdziko muno ya Silico yauza alimi kuti akhale atchero posankha mbewu yogwirizana ndi kusintha kwa nyengo. Kampani yati mwazina alimi akuyenera kusankha mbewu yocha msanga kapena yochedwerapo malingana ndi kagwedwe ka mvula. Feston Marekezo ali ndi ripoti. Izi zinayankhulidwa ndi Boyd Luwe omwe ndi mkulu wa kampani ya Silico pamwambo umene anakonzera anthu amene amagulitsa mbewu zawo pokonzekera nyengo yolima ya 2024 kufika chaka cha 2025. Aluwe kenaka anachenjeza anthu amene amapanga mbewu yabodza ponamizira kuti ndi ya Silico, ponena kuti izi ndi mlandu, ndipo anati iwo akugwira ntchito ndi apolisi kuphatikizirapo bungwe la Seed Services Unit. Iwo anati mbewu imene ndi yachinyengo ndiyoyipa kwambiri popeza kuti imasokoneza mulimi kuti akolole zokolola zochuluka. Dennis Nzalimbo ndi mkulu woyang'anira za malonda ku kampani ya Silico. Mukaona pa mndandanda wathu wa mbewu tili ndi mbewu zimene zimacha mwaliwiro, tili ndi mbewu zimene zimacha mwa pakatikati, komanso tili ndi mbewu zimene zimatengerako kanthawi kuti ziche. Izizi zikutanthauza kuti madera amene posachedapa ngati mene tinapangira chaka chatha titulutsaso mogwirizana ndi anzathu timatenga information kwa anzathu azanyengo kuti kodi mvula igwa bwanji, posachedapa tiyawunikira alimi athu taonetsa kuti kodi madera osiyanasiyana ndi mbewu ziti zimene angathe kugula. Ife tikamagulitsa mbewu sitimangoyika mbewu kuti bola mbewu yayi, timamuuza mulimi kuti dera lakuti mudzaleza kuti ndi izozo tipitiriza kupanga mogwirizana ndi nyengo ya chaka chino. Mmodzi mwa ogulitsa mbewu za Silico a Rose Kaluwa anatengerapo mwayi olangiza alimi za ubwino ogula mbewu mwansanga mvula isanagwe. Alimi ambiri mwina sanachione kwambiri kufunikira kwa kugula mbewu yabwino, kuti ukolole bwino umafunika kuti uyambe ndi mbewu yabwino. Ndi mbewu yabwino imene iyi ndi imene imapezeka ku Silico. Ndiye alimi ena akupezeka kuti mpaka na pano akugwiritsa ntchito mbewu zoti sizimapindula kwambiri. Ndiye ndikuwalimbikitsa alimi kuti ayambe kugula mbewu za Silico. Kampani ya Silico imagulitsa mbewu monga yachimanga, soya, ntedza komanso masamba. Nkhani zathu ndi zomwezi kwa tisiyane na insometero yake mtsogoleri wa chipani cha People's Dr. Joyce Banda wati chipani ichi chidzayenda chokha pa chisankho cha chaka chamawa. Unduna wa zachuma wati boma likufunika ndalama zochuluka kuti lisiye kubwereka ndalama zogwiritsira ntchito mdziko muno. Mu nkhani zina nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati kusaka ndalama zokwana 88 biliyoni kwacha kuti ithandize okhuzidwa ndi njala mdziko muno. Munali ndine Yankho Seunda.